Sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na Stay Kongkalmarakni YouTube channel-ona. Deken da·aloba na·simangna mingsa koborko u·iataina gita ra·bajok. Ia Niksamso Garo Community Organization-ni gita Meghalaya border issue-ni gimin ian August-ni 22 tarikona ra·doataha inenba koborna parakataha aro na·simang da·o bini u·iatgipa kattarangko anga na·simangna sulsul name dake talenba poraie mesokanggen. Meghalaya border issue-ni gimin sakantinan kan·dike u·iatenga. August jani 17 tarikona Meghalaya border issue-ni gimin jekon tom·bimonganiko dakna ine Shillong songjinmao tik ka·ahachim. Indiba chinga All NGOs tariko 22 August jaona ra·doataha. Chong·motan 17 tariko NESO-ni gita tom·bimonganiko ong·atengani gimin 17 August-ni jani tariko cancel ka·ataha. Indiba kosako tariko janapgimin salo ong·atanggen. Sakanti Meghalaya songdong a·chaenga tribal sakantian bakko ra·china chinga All NGOs-ni gita Garo Hills, Khasi Hills aro Jaintia Hills gimikniko mol·mola baksa bakrimchina sakantinan u·iatenga. Aro jean Meghalaya songdong a·chae permanent ong·e dongengachim uamangba bakko ra·china maina a·song dongjaode jat bano donggen. Iako u·ibo, a·song dongosa jatni mikkim rasong, a·song chigaosa jatko u·iani ong·a aro unigimin chingan a·songni support ka·e a·songna dakchakaniko nangnika aro an·ching A·chik a·song chigatangni a·a chiako chilengsakoba gipin state-na on·jana aro a·songtangni gam jingko gimatjana ine sakantikon ku·monga baksa bakrimchina u·iatenga. Minggipin ka·sara ma·aparang jong ada no abi Meghalaya border issue-ni gimin financially neng·nikaniko man·engon na·simangni on·gile dakchakanikoba on·china mol·molatenga. Maina Meghalaya border issue-ni gimin neng·nikaniko chagrongengon jatsan ong·e a·songtangko chel·chakgen ine chinga ka·dongsoa aro jean Meghalaya border issue-ni gimin financially dakchakaniko on·na sikgipana chinga ia ka·mao Meghalaya Border Joint Action Committee-ni bank account number-ona 410887088120, IFSC code SBIN0009819, Joint Action Committee Malangkona on·atchina u·iata mitela. U·iatenggipa na·simangni bebegipa dedrang All NGOs gimikna parakatskatenggipa Niksamso Garo Community Organization. Niksamso Garo Community Organization-ni gita ian u·iataniko na·simangna poraie mesokatjok. Ian Meghalaya border issue-ni gimin ian August-ni 22 tarikona ra·doataha inenba parakataha aro ian mairaka, minggipinara ong·enga ian jerangan ia Meghalaya border issue-ni gimin neng·nikanirangko man·engachim na·simang ka·sachakgenchim ong·ode, na·simang namnikgenchim ong·ode, ia screen-o mesokatenggipa account number-ona na·simang, na·simangni ka·sachi dakchakatna gita man·gen inenba u·iataniko dakatenga. Ia Niksamso Garo Community Organization-ni gita. Deken na·simang badita man·a ia video-ko share ka·atbo, maina share ka·anichi saksa sakgipinona sokangenba jedakode u·ie ma·sie ra·na man·a gita. Deken na·simangni gnigipa channel-koba screen-o mesokatenga, ia channel-koba na·simang support ka·pabo, jedakode na·simang ua channel-oba kobolni gita dakgiparangko na·simang ua channel-oba niksona gita man·gen. Deken na·simang ia channel-koba subscribe ka·e donangbo, jedakode na·simang gital notification-ko ta·rake man·sona gita. Iasan ong·aigen da·alni na·simangna u·iatanide, nisoenggipa pilakkon mitela, nisoenggipa sakantina Isol bang·bee patichina, an·chingni A·chik a·songtang bang·bang ong·china, sakantikon changsatai mitela.